Li Qaawa' kixye, Chejunilex laa'ex li taachaqiq eere, chan. Chalqex chi uk'ak chire li ha'. Laa'ex li maak'a' eetumin, chalqex. Loq'onqex ut wa'inqex. Chalqex loq'onqex chi maak'a' eetumin. Loq'omaq lee vino ut lee leche chi maak'a' xtz'aq. Versículo 2. K'a'ut naq teesach eetumin rik'in li moko wa ta? K'a'ut naq teesach leetojb'al rik'in li k'a'ru moko nak'ojla ta eech'ool xb'aan? Teerab'i ut teeb'aanu taxaq li k'a'ru ninye eere. Ut teetzeka li chaab'il tzakahemq, taak'ojlaaq eech'ool. Versículo 3. Chalqex wik'in, cherab'ihaq li k'a'ru ninye, cheb'aanuhaq li k'a'ru ninye, ut taawanq eeyu'am chi junelik. Laa'in tinb'aanu jun li kontrato eerik'in. Texwosob'tesi chi junelik. Jo' xinye re laj David junxil raatin li Qaawa' Dios. Amén. Ani pe'yo chi b'oqok, hermano? Amén, hermano. K'aru pe'yo xyeeb'al li Qaawa' Dios re li tenamit? Yo xb'oqb'aleb', yo xsik'b'aleb', yo xyeeb'al li esilal. Li Qaawa' Dios nakatxb'oq chi wa'ak, nakatxb'oq chi uk'ak, nakatb'oq hermano re naq saho'q aach'ool, chan li Biblia. Amén, hermanos. Qatawaq taxaq ru ex tenamit naq li xloq'al li Dios, naq li xwankil li Dios, li k'a'ru naxk'e li Dios, moko ta nakataw naq wanq aatumin, moko ta naxk'e aawe li Qaawa', bueno, ka'ajwi' laa'at wank aatumin, kim, wa'in, loq'on, tzekan, k'a'. Amén. K'e reetal lix, lix rajom li Dios. Tz'il b'ayaq rix atin hermano, k'a'ru naxye li Dios reheb' li ralal xk'ajol. Li Qaawa' nakatxb'oq, pero b'ar nakatxb'oq li Qaawa' Dios? Qayehaq hermano, mare laa'at yoo chi chaqik aawe xsik'b'al hermano aatenq'ankil. Mare k'a' chi nakataw ru b'ar nakatxik, mare nak'a' chi nakataw ru laab'e b'ar tatxik. Mare xatlub', mare xattawa, mare wan nakatye, ma tine'xk'ul ta ki sa' iglees wale', maak'a' intumin, maak'a' k'a'ru we. Wan ajwi' aj k'anjel moko te'raj ta tatxik rik'ineb' chi ink'a' taak'am k'a'ru taak'am sa' aawuq'. Wan ajwi' qech aj k'anjelil neke'raj naq eb' te'a'an tatwulaq rik'ineb' wan k'a'ru taak'am sa' aawuq'. Pero ab'anan li Qaawa' Dios moko yoo ta xyeeb'al aawe k'am chaq k'a'ru aawe re naq tatwa'aq tat-uk'aq tsaho'q aach'ool moko cha'an ta li Qaawa' Dios. Amén. Li Qaawa' naxye qe, chalqex chejunilex, laa'ex chaqiq eere, chan. Laa'ex textz'okaaq chan. Naab'aleb' qas qiitz'in anaqwan, naab'aleb' qech aj paab'anel anaqwan rachisa neke'nume'. Rachisa ut chik naxtaw xtz'aq x'azúcar sa' rochoch. Pero wank qe laa'o naqaye texk'ulunq sa' iglees tento texmayejaq. Naq texchalq sa' tem, tento teek'am chaq eemayej, hermaan. Pero li Qaawa' naxye, laa'at li lub'lukat chan, laa'at li chaqiq aawe chan. Yo chab'oqb'al li Qaawa' Dios. Anaqwan k'e reetal wankat sa' laawochoch, wankat sa' laajunkab'al. Yookat chi ab'ink, ma xatoj aapasaaj, ma xatko hermaan chawoq, ink'a' pe'yaal, yo chak'eeb'al chi wa'ak li Dios, yo chak'eeb'al chi uk'ak li Dios, aran sa' laawochoch rik'in li k'anjel a'in. Por eso laa'at aj paab'anel, chisaho'q aach'ool aran sa' laawochoch, aran sa' laamuheb'aal, naq nawulak raatin li Dios sa' laajunkab'al. Amén. Chayal xsahil li xk'anjel li Nimajwal Dios sa' laajunkab'al. Mare sa' li iglesia neke'xye aawe k'a'ut k'a nakatmayejak, k'a'ut k'a nakatk'ehok, k'a'ut naq mas pixat. Mare neke'xye aawe maak'a' aj e naq wankat, maak'a' aj e naq yookat. Pero Dios yo xyeeb'al maak'a' tumin kim chan, maak'a' xtz'aq k'aru aawe kim chan li Dios. Chatnujaq chan, wa'in tzekan chan, toj reetal tk'ojlaaq aach'ool chan. Wan tana aawe nakaye ayos. Wankin sa trabajo. K'aru tinb'aanu? Wan tana aawe, hermano. Wankat sa laa trabajo sa najtil tenamit malaj xkwent ajwi' Guatemala. Mare wan neke'xye aawe es que li winq wale' yo chi trabajik y tak'ax tenq sa' iglees. Li wankeb' sa' iglees te'raj rilb'al aatenq. Pero li Qaawa' Dios naxnaw anihat. Li Qaawa' Dios naxnaw anihat laa'at. No importa wi sa' xb'een la ruuchich'och' a'in mare moko laa'at mejor aj paab'anelat chiruheb' laa hermaan. Mare moko yookat xb'aanunkil 100% li okenk li tenq'ank sa' la iglees chiruheb' laa hermaan. Pero inyaaq aawe, naxnaw li Dios ma wan ma wan ma ink'a' wan. Pero k'aru taab'aanu laa'at wi laa'at wankat sa' laawochoch nakakil junaq hermaan xk'e predicar? Chinujaq laach'ool aran. Chik'ojlaaq laach'ool aran. Wankeb' ajwi' qech aj paab'anelil yookeb' xch'olob'ankil chi tz'aqal yaal li raatin li Qaawa' Dios. Yaal moko chixjunileb' ta yookeb' xch'olob'ankil li xyaalalil li raatin li Dios, pero ab'i ani nayehok re tz'aqal li xyaalalil li naxye li chaq'rab' ex tenamit li Dios, wa'in aran, uk'an aran, chisaho'q aach'ool aran at winq at ixq. Li Qaawa' yo xyeeb'al, Loq'onqex ut wa'inqex. Chalqex, loq'onqex chi maak'a' eetumin chan. Mare sa' xk'ab'a' xmaak'a'il laatumin k'a nakatxik sa' iglees, mare naj iglees sak'at, mare maak'a' pasaaj at ixq at winq re xik xtojb'al junaq b'eleb'aal ch'iich'. Pero ab'anan li raatin li Dios yo chi wulak sa' laawochoch, ab'i taxaq, tzeka taxaq, chisaho'q taxaq aach'ool rik'in li raatin li Dios yo xyeeb'al sa' li q'oqyink a'in. Hanta ut aj e naq wan aaselular xb'aan li Dios. Hanta ut aj e naq xk'e xtz'aq aaradio li Qaawa'. Amén. Wank anaqwan hermano, en vez que xkawilal taw sa' rochoch li Dios, xray xch'ool kixtaw naq kisuq'i chaq. K'ata kixyaala naq moko nake'k'at ta xsahil inch'ool sa' li templo. Nako'ok xk'eeb'al xmaak li hermaan, malaj a'an ut li hermaan wan k'a'uxl wan, mare jo'kan naq k'a naweek'a xsahil inch'ool, hermano. Wa'in rik'in li raatin li Dios. K'e aawib' chi xb'aan li raatin li Nimajwal Dios, atin hermano, atin hermana. Loq'omaq lee vino ut lee leche chi maak'a' xtz'aq chan. Maakanab' li evangelio mare maak'a' aatumin. Maakanab' li evangelio mare ka'ajwi' risk'ul nakatnume'k wi' li kutan rik'in laa tojb'al nakak'e ganar rajlal kutan. Chasik'aq xk'anjel li Qaawa' Dios sa' laa celular naq maab'ar hermano nakataw xsahil aach'ool. Naq nakaweek'a naq k'achi nakataw ru b'ar tachik sik' raatin li Dios sa' li telefono. Chulub'ankil rab'inkil li raatin li Dios ut li Dios hermano tixk'e chi wa'ak chan tatk'e chi uk'ak pero maajo' nimal taatoj chan. Anaqwan tinye aawe ma yookat xtojb'al naq yookat rab'inkil raatin Dios anaqwan? Pues ink'a'. Laa'at wankat wi' chanru taaweek'a yal xsahil li naxye li Qaawa' Dios, ut chi jo'kan taaweek'a xsahil aach'ool. Versículo 2, ab'i naxye. K'a'ut naq teesach eetumin rik'in li moko wa ta chan? Amén. Wan tana hermaan mas chaab'il naxwa'. Wan tana hermaan xwa'ak sa' restaurante. Wan tana hermaan xwa'ak chi sa' pollo campero. Naab'al neke'xye, yo'qeb' sa' pollo campero. Mare tsaho'q chaq qach'ool aran chankeb' li tenamit xe'koho hermano aran sa' li k'ayib'aal wa. Xe'wulak sa' li k'ayib'aal wa, xe'xch'utub' rib' aran. Pero jun k'amok ajwi' xe'rek'a xsahil hermaan li tzakahemq. Después xe'k'ulun sa' ochoch xe'xye, k'a' raj pe xooko' chi wa'ak xle'an, mas nim xqasach chaq. Pero ab'anan moko xqataw ta sa' xsahil qach'ool. Wank relación anaqwan hermano, wank matrimonio anaqwan yookeb' xb'aanunkil kuyumaq imaak li wank eesumaatin. Wank b'eelomej naril li rixaqil naq ink'a' chi sa wank naxk'am sa' k'ayib'aal wa yo chaq chi wa'ak at ixq, yooko chaq chi b'eek at ixq, xe'koho chi b'eek Pero moko neke'tuqla ta li xjunkab'aleb'. Amén. Jun k'amok ak kixsaho' chaq eech'ool, hermano. Xsach sa' eech'ool eech'ajkilal, xsach sa' eech'ool k'aru yookex xk'ulb'al. Pero naq xatk'ulun sa' ochoch, xat-ok wi' chi xreek'ankil xmay li k'aru wank sa' laa familia. Naab'al b'eelomej naxye, Mare chan at aj ru insumaatin ink'amaq jun sutaq sa' restaurant chi wa'ak. Us b'e naq sa' restaurant chi días chi venta twaq ink'a' wan aj 90, wan aj 150. Laa'at po li winq, mare rachisa xataw laatumin xatkoho xsik'b'al tuqtuukilal aran. Amén. Pero xatk'ulun sa' ochoch, lo mismo. Xat-ok wi' chi xch'e'b'al aawib'. Xat-ok wi' chi xchoqinkil aawib'. Ut li Qaawa' yo xyeeb'al, K'a'ut naq nekesach chaq eetumin chan? Ab'i taawab'i. K'a'ut naq teesach eetumin rik'in li moko wa ta chan? Moko a'an ta traj laasumaatin. Moko sa' restaurant tataw ta xsahil xch'ool laasumaatin ink'a' b'ar tixtaw li, li, li tuqtuukilal laawixaqil mare k'a' sa wan, mare laab'eelom k'a' sa wan, b'ar tixtaw tuqtuukilal ok sa' li templo. Mare wan aamomaq'osin aran k'e conectar y predica sa' rilo' sa' rab'ib'aal. Y después taak'e reetal t-ok reek'ankil xsahil li predica. Mare wan junaq aj ch'olob'anel x'ok xch'e'b'al chaq li xrahilal, xmajelal, ok raatinankil sa' q'unil, sa' chaab'ilal. Taawab'i laasumaatin, ani put naq k'e predicar, mi amor? Ani put naq qas qiitz'in a'an tz'aqal naq xwab'i li xpredica, kiweek'a xsahil inch'ool. Ani put naq qas qiitz'in a'an? Ani xtoch'ok re? Ani xwaklesink chaq re li xk'a'uxl? Ani xwaklesink chaq re li xna'leb'? Ma li restaurante ink'a' a'an li Dios? Por eso, hermano, hermano Queen, mare mas mas inkara la sumatin, naab'al ab'an daakil, ayos mas influencia ko choko chiwak chirix mi amor. Ink'a'. B'oq laasumaatin chi wa'ak aran, pero sa' xsahil aach'ool moko re ta risinkil ch'a'ajkilal, moko re ta taaye raj, mare sa' sa' qach'ool ch'a'ajkilal, yooko chi wa'ak chirix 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 ochoch. Moko taataw ta xsachb'al chaq aach'a'ajkilal aran. Truuq taak'am aasumaatin sa' junaq restaurante, pero rik'in xsahil aach'ool. Pero moko xb'aan ta ch'a'ajkilal tat-ok chi k'utb'al, mare chan nat-ajq chaq eeru arin k'amaq ink'utaq inrahom chiru, moko tatruuq ta xb'aanunkil xyiib'ankil, porque Dios Dios hermano moko taataw ta xloq'al xwankilal. Wankeb' qech kristiaanil neke'raj xyiib'ankil xch'a'ajkilaleb' rik'ineb' xtumin moko neke'ru ta. Mare li b'eelomej kixloch junaq li uuq aj 2000 quetzales, junaq poot aj 1000 quetzal o 2000 quetzales, kixriiqa chi li porikin qaye' 4000 quetzales, oye junaajaleb' mi amor. Mare chan naq tinxra insumatin chi kaman, kixjelo chaq li t'ik li qawa'chin. Amén. Pero k'aru xk'ule aran? Yaal naq laasumaatin xe, Ayos, b'antiox int'ik, b'antiox aake int'ik, mare xatq'alu jun k'amokaq. Pero li ch'a'ajkilal, pero li, li ch'a'aj wan eerik'in, moko ta naxk'irtesi jun sumalaq chi t'ik, jun, jun, jun kutankaq viajik taab'aanu, no se puede, moko naru ta. B'ar teetaw xk'irajik leech'ool, b'ar teetaw xk'ojob'ankil leech'ool sa' li xk'anjel, sa' rilob'aal li Qaawa' Dios, sa' li xloq'al li Kristo, teetaw li junajil, teetaw li sahil ch'oolej, teetaw li rahok ib', teetaw li kuyuk, teetaw li rahok hermano, aran teetaw chixjunil xb'ano li k'aru wank sa' lee raam hermano. Ab'i taawab'i. K'a'ut naq teesach leetojb'al rik'in li k'aru ink'a' nak'ojla eech'ool xb'aan chan? Naab'al junkab'alej anaqwan xyalomeb' ru chi trab'ajik hermaan, pero maak'a' sahil ch'oolej sa' li xjunkab'aleb'. Naab'aleb' xjunqsumal anaqwan hermano, aunque wan xmejor ochoch, aunque wan oxib'aq xb'eleb'al ch'iich'. Pero a ochoch a'an, a b'eleb'al ch'iich' a'an, a negocio a'an, moko ta naxk'e xsahilal li wank arin, li heridas, li cicatrices, li rahilal, li pleetij ib', li josq'ij ib', moko ta naxk'irtes junaq li carro, junaq li Hilux, junaq li iPhone. Amén. Mare laawalal laak'ajol, mare k'a' chi nakataw ru chanru taaq'unb'esiheb', chanru naq taawileb', chanru naq taak'ameb' raj sa' chaab'il b'e, mare taaye, Hilo'aq junaq x'iPhone inch'ajom al, mare chan naq t-usaaq. Laa'at po li Yuwa'b'ej, tz'aqal toq'ob' aawu sa' saq'e, sa' hab', wan ta hoonal nakatwank sa' x'oril, wan ta kink'a', pero nakaye, Ayos, chan tik ru naq tinxra walal, mare chan naq tinxra naq tinloq' junaq xmejor celular, o malaj junaq xmoto li walal, mare chan naq te'usaaq. Moko wan ta neke'usaak. Moko wan ta traj laawalal. Yuwa'b'ej, mare laawalal laak'ajol. K'a' nakate'xpaab', k'a' neke'ab'in chawu, nakate'xk'e maltratar, moko nakate'xk'e ta sa' ru naq laa'at yuwa'b'ej chiruheb' laakok'al. Mare nakaye, mas us xikaqin chi trabajik Estados Unidos, inyiib'aq rochoch mare chan tine'xra, mare chan naq tine'ril. No se puede. Maasach aatumin rik'in a'an. Maab'ay chaq aawib', maakamsi chaq aawib' xsik'b'al re naq truuq taayiib' aawochoch, wanq tuqtuukilal, moko truuq ta rik'in aatumin chan, moko truuq ta rik'in k'aru aawe, aunque laqat xnimal b'ihom hermano, moko truuq ta xyiib'ankil li ch'a'aj wank sa' aawochoch rik'in aasum'aatin, rik'in aab'eelom, rik'in aakok'al, moko truuq ta xyiib'ankil chixjunil xb'ihomal li ruuchich'och' li tyiib'anq re chan, a'an li Qaawa' Dios. Ma jo'kan? O malaj ink'a' jo'kan? Chan ta kiraj ru naq tixra inch'ajomb'al. Toq'ob' aru toq'ob' aawu yuwa'b'ej nakaye insihaq junaq xHilux inch'ajomb'al Dios. Mare chan naq tinxk'e cho'q xyuwa'. Waran chaye re, Waran jun aaregaal, jun aasorpresa chan re. Inyaq aaye. Oh, mitan katq'aluhan sa' xjonil xak'e junaq xyaab' laakach'in. Hola xak'e, ay papito lindo, te amo, chaq aaye, jun sut kitatq'alu. Amén. Jun sut kixk'e agradecer aawe y después ko Amén akwa se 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 k'ayil. Toqa tuk tuk chare. Wa k'amin jun k'amin se k'ayil kwaj loq'ok. Lub'lukin laa'in chare. Chanchan naq a'an xloq'ok akaar a'an. Hermano, wi nakawaj usaak sa' aawochoch, wi nakawaj wakliik sa' laa familia, wi nakawaj naq chaab'ilo'q laa matrimonio, maasik' rik'in tumin xchaab'ilal xyiib'ankil. Ma chi rik'in aj tuul, ma chi rik'in aj q'e xyiib'ankil laa junkab'al, porque aran herman yookat xsachb'al chaq aatumin chi maak'a' aj-e, toq'ob' ru laatojb'al, toq'ob' ru laakutan, mare jun po xasik' li po'rit tumin, toja' naq xattaqla le jun chacheet aatumin che tinaayiib' qawa'chin, waye' jun b'aak' aatojb'al yiib'in, xinlub' xintawa' Dios. Toq'ob' aawu xataqla laatumin 10,000, 5,000 re aayiib'ankil. Inyaq aawe. Wankeb' asaaj ix neke'xyiib' winq hermaan. Amén. Wankeb' saaj winq neke'xyiib' ixq. Ah, k'a nikinraj b'an inyiib'akaq intuqub'aq chankeb' intuqub'aq. B'ar put te'xik xtuqub'ankil? Ma rik'in li Qawa' Jesus? Ink'a'! Rik'ineb' arech xkiib'aleb'. Jo' nakate'xyiib' jun chihab'aq. Jo' nakate'xyiib' wi' ak chihab'. Pero rik'in a'an, jo' nakak'e arrepentir aawib' rik'in li xaye xab'aanu. Por eso weent chab'aanu. Wi wank aatumin, tzeka, yal xsahil. Amén. K'aru aj aawe tat-ok xsik'b'al hermaan junaq aawixaqil tat-ok xtuqub'ankil xyiib'ankil k'aru aj aawe? Ma hoon nasaho' aach'ool rik'in ajoon? Mare xb'aan xch'ina'usal taayiib', ah, mas ch'ina'us sa' ixqole. Ink'a' nawaj xkoq'b'al, pero moko ninraj ta mero yib' tayaq iwu, pero inyiib'aq. Xkok'la li hermaan xyiib'ankil. K'aru mayajil traj intaqlaaq xtz'aq chan re po' li kristiaan? Matk'oxlak chan. Tumin ta taawaj waaye' ya isi traj se' bank chan li po'. Ut k'aru xye re? Bueno, usaq. Uxaq maak'a' naxye. Anaqwan taatrach jun aasinkomil xb'een sut. A'ya xtiklajik chankeb' re. Sa' xka'sutil 10,000. Ut naq taach'ot junaq aaquince mil aran xruhan, chankeb'. Xaweechan chikan laawixaqil. Xaweechan chikan aj k'ehol laapleet sa' laawochoch. Por eso, hermano, maak'ul li sachk laa'at aj paab'anel. Wankeb' aj ixq hermano neke'xtiqub' xhi'eb' hermaan. Amén. Wankeb' anab'ej neke'xtuqub' xhi'eb'. Ah! Ma traj aajalb'al awaran? Ay, Dios, toq'ob' ru. Naab'al neke'b'aanu re chi kama'in, xk'ehaq ut chaq aatumin, qatuqub', chankeb'. Weent chab'aanu laa'at saajkin. Ma yal aataqla tumin chi k'i anihaq aj ik'in. Wi maji' nakanaw ru li qas qiitz'in. Alo! Wankeb' li winq saaj winq anaqwan k'a' chi neke'xtaw ru xjolom mas tib'leb' xjolom. Ay, jaye' nakanoy wu chankeb'. Adiós, katikirt'ok bien, pero xuwajex xmay injolom. Junes k'oxlak, k'oxlak, k'oxlak yookin. Saber k'aru yookat. Amén. Por eso la tumin, hermano. Mare yo xk'eeb'al rahilal sa' aab'een. Sa laach'ool. Naab'al yo xk'ulb'al, naab'al yo xk'ulek anaqwan, hermano. Wankeb' li ix neke'te'xtuqub', tate'xyiib', ha. Ma traj aakanab'ankil? Ha, rilaq wan, rilaq wan, chankeb'. Ulat tipo, neke'xye aawe, Qaraj junaq qa 4000. B'aanu usilal b'i, k'ach junaq qa 4000, chankeb'. Neke' nekate'xq'unb'esi, Dios. Moko ra ta xye, usaq maak'a' naxye, laa'at kuxaqit aawe. Ay, laa'at sumiwank taawil. Patz' k'aru taawaj, oh, nink'ehon, chankat li po'. Yookat sa' ch'a'ajkilal rik'in, b'aanu weent. Maasach aatumin rik'in li ink'a' tk'ojlaaq aach'ool xb'aan. Chan li raatin li Dios. Maasach chik laatumin chan rik'in li ink'a' tk'ojlaaq aach'ool xb'aan chan. Wan tana kaawe yo xk'ulb'al. Pero k'a' ta tinja'le moko moko aawab'ihom ta li mensaaj taawil toja' yookat rab'inkil. Naab'al neke'xye, Es demasiado tarde, hermano Efraín, chan. Por eso, hermano, mare wan neke'tawok ru, ella mas naxye wale', xuwajel naxye chaq, hermano. Laa'at li yookat chi nume'k chi sa' yo aatenq'ankil li Biblia. Pero li yookat xb'aanunkil, hermano, li yookat xb'aanunkil re li naxye li Biblia, jo' nakatch'ajko' sa' inb'een a'on. Sa' laach'ool. Ab'i taawab'i. Teerab'i li k'aru tinye chan. Teeb'aanu taxaq li ninye. Ab'i. Laa'at yookat chi ab'ink, kinyaq aawe. B'aanu li naxye li Dios. Kanab' ixaqilub' sa' red social, hermano. Amén. Yookat chi wab'inkil, kanab' xk'eeb'al cho'q aawixaqil li pobre cristian, porque tarde o temprano ho nakatxkanab' sa' b'e ajunes. Chi tz'aqamas ch'ina yib' re rilb'al, hermano. Wan innovio, wan inb'eelom. Ma wankat rik'in aab'eelom, maji, maji naqak'ul qib'. Pero ak inb'eelom, b'ar wan wulak, toj le' wan chaq inb'eelom chan. Kanab' xsachb'al aatumin. Aach'a'ajkilal yo xk'eeb'al. Xrahil laajolom tub'tu ab'aan wulaj wulaj x'ewu kutan. K'aru xab'aanu chan aawe? K'aru xab'aanu anaqwan? Ye chaq we k'aru xab'aanu, taqla chaq xfootil. Inyehom aawe naq rajlal taachap xfootil k'aru taab'aanu. Anaqwan ye chaq we chixjunil, chan. Alo? Ut naq ink'a' xachap xfootil hermaan, ok re santil ch'a'ajkilal eerchirib'il eerib'. Tento taab'aanu wi xaqilat taakil ut maji' xk'ehom jun jun ch'ina t'irilaq aapixtun hermaan. Amén. Alo! Toq'ob' ru saaj ix nak'e toj xb'eelom li qas qiitz'in li siker jun ch'ina turulaq xsi' chire xxam xmama' toj chalen anaqwan. K'a'ut taasach aawib' xb'aan a'an? K'a'ut taasach aahoonal xb'aan a'an? Maak'a' cho'q aawixaqil li maji' najk'e aawa jun sutaq. Ka'ajwi' xya'al aawu narisi ralal kutan. K'a' xsume ayama yaab'ak yookat. K'a' xesume xyama pleetik xex'ok. Ma wank pukinaq jun sumalib' kama'an. Masachk aatumin awa'ko'. K'aru aj aawe tat-ok sachb'al laatumin rik'in li maji' nakatwark chi xk'atq nakak'e cho'q aawixaqil? Adios. Yo xyeeb'al li Qaawa' Dios, k'a'ut nekesach eetumin rik'in nak'ojlaak teech'ool xb'aan? K'a'ut chan? Xik wi' chi kalaak chan. Yaj aawe. Naab'al asaawil naxye, wi tinaakanab' xik wi' chi kalaak chan. Ay Dios mío, k'a' wi' chik hermaan. Maak'ul chik isach, maasach chi laawinqilal at saaj winq. Adiós, hermano. Naab'al sa' winq anaqwan xko' sa' vicio. K'a'ut put xatko' sa' vicio? Sa' xk'ab'a' jun inxul awaate xixkanab' li ixqala. Ayo. Xchunori sa' x'enviv sa' TikTok. Ki'ok xseeraq'inkil xixkanab' li ixq awa'. Hermano, k'aru xyaalal taak'ut aaxutaan? Ma wank naxk'ut xxutaan hermano, hermana? Mas us, hermano King, saaj king, yaj aawe. Wi nakaweek'a naq winqat hermano, hermano, saaj king, maak'ut chik aaxutaan awa'. Kanab' xk'utb'al aaxutaan. Kanab' xsachb'al aawinqilal. Nakate'xtz'il, hermaan. Neke'xtz'il aawix. Ma xatwar? Wan tana junaq aach'ina nooy xikich aj xikich aj soben, pe toj wankat sa' liin nakil, chan aawe. Xataqla chaq xq'e celular, xataqla chaq xtz'aq celular a ixq re aak'eeb'al celular. Ha! Naq xtikib' aawaatinankil, maak'a' incelular re was ninto'on, re wikan ninto'on, re insobrin ninto'on. Wi taawaj, kinikinnaawaj, taqla chi xtz'aq incelular, chan. Us, chan katipon. Us, wara xtz'aqa, wara jun aaremes. Ma sa' aak'ab'a' tink'e malaj sa' xk'ab'a' primo? Ay, Dios mío. La poritumil, hermano, han mismo x'ok chi kamsin aawe. Toq'ob' aawu sa' aawin, waray xtz'aq aacelular, loq' naqaaye tz'aqal us aki pero ch'ina us tatkin tatinb'oq sa' sa' video llamada chan re. Jo'nimal xtz'aq incelular taataak'e chaq junaq aj 3000. Bueno. A 3000 a'an, mayaxakwelaq'a chaq hermano, pe'yaal ink'a'. Toq'ob' aawu laa'at saaqin, adiós hermano. Nakaxor aawa, nakayiib' aawa, las 3 de la mañana nakat'aj, a las 8 de la noche katk'ulun, tojo' naq taak'e xtumin ink'a' nakanaw ru re apleet. Taaki ut sa' sa' xTikTok anaqwan hermano junes yaab'ak, tristeza, tristeza, xkanab' x'ex, xkanab' ch'aj re ru hermano. B'ar xtikla chaq rik'in aatumin laa'at at po'r, xak'e chi xtz'aq celular xex'ok chi pleetik. Aló? Ma yaal malaj k'a' yaal? Entonces, ab'i yo xyeeb'al li Dios, k'a'ut naq teesach eetumin rik'in li moko nak'ojla teech'ool xb'aan chan? K'a'ut chan? Chalqex wik'in chan li Dios, wanqex wik'in chan li Dios, meesach chaq eetumin lee chan. Amén. Yaq eere wankex Estados Unidos. Dios laa'ex expoor tz'aqal. Qué bendición wankex chaq aran. Pero a bendición a'an yookat xb'oqb'al chaq maldición sa' aab'een junes pleetik, junes ch'e'ok ib', junes tz'ilok aatin. Ayos, hermano. Nakatxb'oq aamama. Minab'oq chaq mama. Usa ta wankin laa'in chan re xmama. Wan naq rik'in xmama naxik chi pleetik. Xb'oqe' li saaj winq, li saaj ixq. K'aru yookat ta ko? Maak'a' laa'in toj minab'oq wa cha toj moko sa ta wankin chan re xmama. Alo! Ma nekaye gloria a Dios. Hermano, hermanita, hermanito. Kiwank aatumin awa' yiib' aawochoch, loq' aach'och', maasach wan aak'a'uxl, maak'e chi cho'q aawixaqil li maji' nakawil li ru. Amén. Maak'e chi cho'q aawixaqil. Maak'aj aawe. Naab'aleb' saaj winq yookeb' chi t'ane'k sa' li maa'usilal xb'aan li noviazgo. Naab'aleb' saaj ixq yookeb' xkamsinkil rib' xb'aan noviazgo. Por eso maak'aj aawe junaq noviazgo jarub' jarub' mil metro eeyanq, hermano. Amén. Saber. Taachap raj chawoq intawaqal chaq chawoq raj taaket mare tatwulaq chiru jun chihab' toj Estados Unidos, ki Estados Unidos wan chaq junaq aach'ina novio, a novia. Amén. Por eso laat hermano, laat hermana, k'a'ut naq yookat xsachb'al laatumin rik'in li ink'a' yoo xk'eeb'al xsahil aach'ool, chan li Dios. K'a'ut? Jo'kan ajwi' laa'ex li wankex arin Guatemala. Wankeb' saaj winq anaqwan kixsik' xtrab'aaj sa' xk'ab'a' naq traj tixk'ut chiru li xnovia naq wank xtumin. Amén, hermano. Inyaq eere. Arin Guatemala, k'aru naxb'aanu junaq li saaj winq naq naraj naq t-aje'q xb'aan junaq saaj ixq? Inyaq eere, hermano. Junaq saaj ixq anaqwan moko tatraj ta rik'in aach'ina'usal, rik'in traj taaye, tatwar chi ink'a', kami tqab'aanu, k'a'. Li, li saaj ixq anaqwan li naril wank aatumin, wank k'aru aawe. Kukama' ta naxwank chaq junxil. Junxil neke' neke'xk'am rib' sa' neb'a'il, ma wank ta xtumin, ma xtumin, ma te'xyal Igolosin y aw re jun po a'an saheb' xch'ool. Pero anaqwan herman jalan li k'amok, jalan li k'ame'k anaqwan. Naq tatk'amoq wanq aatumin, naq tatraj junaq li saaj ixq tiene que wanq aatumin. Wankeb' a saaj winq anaqwan naxik xsik naxik xsik'b'al xtrab'aaj yal xb'aan naq wank junaq xch'ina novia. Ut a saaj winq herman yalom xq'e chi trab'ajik mare paqon mare b'eelankik'ay hermano. Pero inyaq aawe, us raj xaqan naq tixk'am raj sa' x'artal li Dios. Xe'xb'antz'ule rib', xe'raj rib' kok' xib'aq po, ka'ajwi' xb'ay rib' li saaj winq, mare xloq' cadena, mare xloq' perfume, mare xloq' xaab', mare xloq' junaq xwex, malaj xriruj li hermaan. Y después, ahí xooraqe'k, k'a' chi nakatwaj, wan li naaye, chankeb' ke, yal jot'ok re. Ut li saaj winq, hermano Dios, maasachk aatumin saaj winq. Ink'a' aawe, wi nakawaj k'amok saaj winq, ch'utub' wan aatumin pero maach'e' wan junaq li ixq. Ehe, ak ch'utch'u qaab'aan. Bueno, malaj ut ak taayiib' junaq aawochoch, yiib' aawochoch. Después truuq aawochoch, bueno, traj junaq xsa' chaqat, entonces ayu. Amén. Ayu xsik'b'al. Ah, li wochoch wank chi kan. K'aru traj k'amok a'in? Ah, k'amok chi traj chaqat. Entonces, ayu xsik'b'al. Por eso, maasach wan aatiempo, porque naab'al yookeb' xsachb'aleb' xtumin li saaj winq anaqwan rik'in noviazgo, noviazgo, noviazgo. Y resulta que xwulak li tiempo xe'xkanab' rib' ut b'ar xko' la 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 tiqob'al xko' la rajom. Xko' se'mul xk'am li iq' xk'am li b'ut'iha'. Kukama' ta raj traj. Amén. Kukama' ta raj traj, hermano. Li traj anaqwan li traj anaqwan. Yiib' kak'aru aawe wankat Guatemala, yiib' kak'aru aawe hermano, eh. Maak'aj aawe tat-ok aatinanki ixq anaqwan, porque anaqwan kitat-ok anaqwan oye kixye qaqaatinaqe junaq oxi' chihab' chankeb', oxi' chihab' junaq oob' chihab' chankeb'. Ah, moko us ta chikan hermano, moko us ta chikan. Puede ser sa' jun chihab', mare xk'e junaq 10,000, 5,000, 3,000 re wankat Guatemala. Yo tractakil. Twulak jun chihab', jun chihab' li tqil qib', mare chan aawe, jun chihab' li tqil qib'. Ut laa'at li poort yookat chi trabajik, yookat chi k'ax tumin. Wankeb' neke'wab'i anaqwan hermaan, Ayos, xinpoxkilkin chi trabajik, xinch'ob' at yaal naq ye we li ixq, ayos xk'ame' chikan, chankeb', ayos xk'ame' chikan. Amén. Ayos, hermano. Seguir tu caminar, Señor. K'ajo' naxsay naxye li b'ich, hermano. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Hermano, hermana, yo que chiabín. Dios xyeeb'al xaq qe li Qaawa' Dios. Meesach chaq eetumin rik'in li ink'a' nak'ojlaak wi' eech'ool xb'aan, chan. Ab'ihomaq li waatin, chan. Qak'ehaq leer li versículo 2. Ab'ihomaq mi hermano. Eh, moko sa' Biblia naq naxye chaq hermano. Ab'ihomaq naxye li Biblia. K'a'ut naq teesach eetumin rik'in li moko wa ta? K'a'ut naq teesach leetojb'al rik'in li k'aru moko nak'ojla teech'ool xb'aan? Teerab'i ut teeb'aanu taxaq li k'aru ninye eere. Teetzeka li chaab'il tzakahemq, taak'ojlaaq eech'ool, chan. Ab'i taawab'i. Anaqwan laa'at mare yookat chi nume'k sa' na'leb' li xinye aawe. Mare laa'at saaj winq yookat chi nume'k sa' na'leb' a'in. Mare laa'at saaj ixq yookat chi nume'k sa' na'leb' a'in. K'aru taab'aan anaqwan? Ab'i naxye li Dios, b'aanu naxye li Dios, pero tzeka li aatin chan. Tzeka. Moko ka'aj ta wi' taawab'i, moko ka'aj ta wi' taaye, Ayos, qué bendición, hermano Efraín. Chan ta wi' naq mas chaab'il naq ye chaq raatin li Dios. Xraqe' aran, ma maak'a'aq aawe li k'aru taab'aanu. Ab'i chan, b'aanu, tzeka li aatin re naq tk'ojlaaq aach'ool chan. Tk'ojlaaq raj aach'ool naq taawab'i taab'aanu ninye aawe chan li Dios. Amén. Kama' ta naxye jun li b'ich, No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y esta iglesia se moverá, y esta iglesia se moverá. Chanta guabi. Moko rik'in ta tumin, moko rik'in ta dólares, moko rik'in ta aawochoch, moko rik'in ta carro. K'a' rik'in xwankilal li raatin li Dios, taataw li sahilal, taataw li junajil, taataw hermaan tuqtuukilal sa' laa wochoch, sa' laa yu'am yookat chi ab'ink. Jarub' naraj usaak, hermano? Entonces kanab' a noviazgo a'an yoo chakamsinkil. Kanab'. Mare taaye, es que hermano Efraín xt'ojril sa' wulur xk'ab'a' chan ru twisi. Kanab'. Kanab'. Porque maak'aj aawe hermano yooqat xsachb'al aatumin maji' nakanaw ru jo' nimal li roq hermano jo' ixqilal. Pero aawe laa'at li po. K'a' tana tinkanab' ak yookin xk'eeb'al xtumin, mas us tinkuyaq tana xmaak, aunque kikil xfoot laq'lookeb' le', pero maak'a' tana twaj wi' tinkuy xmaak, ak xink'e xtumin. Porque naab'al tumi ak xink'e re. Ani tab'i xtaqlank aawe, hermano? Ani xyook aawe naq la celular tatxtuqub' tatxyiib'? Maa'ani. Li Dios tixk'e aasumaatin, pero re ajwi' aawilb'al, hermano, xna'aqeb' aakok'al. Moko re ta xnumik sa' aawochoch ink'a'. Wankeb' anaqwan, hermano, Ayos, wank junaq rixaqil, chan. X'ok xsik'b'al rixaqil. Ut a ixq kixtaw hermaan, ka'ajwi' xwank wi' aakok'al ixq, k'am laakach'in sa'eb' b'ar twulaq anaqwan. Wank hermano tiene que che, ayos ko wixaqil maleb' re ixq, k'am inkach'in hermaan. Es que no es moko xplan ti Dios, ya xaxpoersi aawib' hermano. Maapoersi chik aawib'. Mas us k'e li Qaawa', hermaan, re naq tatxyiib', tixk'e aawochoch, tixk'e aajunkab'al, ut naq tixjultasi junaq aawixaqil kama' xb'aanu re laj Adán. Amén. Inyaq aawe. Chan ru kixtaw rixaqil laj Adán, hermaan? Chan ru xtaw rixaqil laj Adán? Ma kixwiq'i rib' chiru Dios, Señor, maak'a' kixaqil Qaawa', moko sa ta ninwank injunes. Ma chal laj Adán? Amén. Jarub' sut x'ayun xk'aj Adán hermana xk'e rixaqil. Li xb'een ikin. Jarub' sut x'ayunik. Jarub' sut xb'ijilik. Jarub' mix tumin xk'e re Dios naq xk'e rixaqil. Aló, hermano. Ani x'ilok re laj No laj Adán naq moko sa ta wank xjunes? A'an li Dios. Ani xk'ehok rixaqil li laj Adán? Li Dios. Xril li Qaawa' naq laj Adán xjunes ut rek'aj ke Adán naq narileb' axo ka'kab'eb' pero maa'ani naraatina laj Adán. Amén. K'aru xb'aanu li Qaawa' Dios re laj Adán? Chan kixwartas laj Adán, Dios. Kichaj jun xwaraj Adán hermano, pero wark aj kixk'ul laj Adán. Y después ki'isi lix kostiiy chan k'at xsa'. X'isi xkostiiy aj Adán k'at xsa'. Xsaqew li x'aj laj Adán hermano, akwar xaq lix k'at. Amén. Aló, hermano. Inyaq eere, hermano, inyaq eere. Wankeb' yuwa'b'ej anaqwan moko neke'nawe' ta naq xe'tz'aama rixaqileb' eb' li najter kristiaan xe'wank junxil, hermano. Maawab'ihom a'an, hermano. Amén. Junxil chaq kutan, hermano, li neke'sik'ok ixaqilb'ej a'aneb' li na'b'ej yuwa'b'ej. Neke'ril xch'ajomo' junaq xch'ajoma'al li wankeb' chaq junxil najter q'e kutan, neke'xye, Buen ch'ajomo' li qakach'in, yo'o chi tz'aamank. Amén. Ut naq xch'ola chi xtz'aameb', neke'raatina li xkok'al. Anaqwan nawa' taakuy qamaak, naqanaw naq laa'at xatwinqilo' sa' qajunkab'al, pero yooko chi k'oxlak chawix. Yooko chi k'oxlak chawix wa'. Anaqwan taach'ina yiib' laawex jarub' wan aawik'in, mare wiib' oxib', mare ch'ina jun ajwi' laach'ina playeer taak'am. Meerab'ihom an hermano. Alo, meerab'ihom an. Kama' naq xe'wan chaq najter. Anaqwan xqe chak chakanab'ankil rik'ineb' li qana'chin wale'. A'an chik a'an ta chik wi, a'an aawixaqil chik a'an, xqatz'aama chaq ta chik anaqwan. Kama' kiwan chaq laj Adán xb'aan li Dios. Pero anaqwan herman Señor, wankeb' sa' wi' anaqwan ak oxib' wixaqil xnume' bos chan, ak oxib' wixaqil xnume'. Señor. Ut tinpatz' raj aawe anaqwan. Ma sa wank a saaj winqal ak xnume' oxib' ix rik'in? Ma sa wank naq taaye laat? Usa ta. Xk'ahay chi yalok ixq. Xe'k'ay xkanab'ankileb' li ixq. Amén. Mexpo' sa' inb'een, hermano. Hermano, por eso yooko xyeeb'al rik'in raatin li Dios, ab'ihomaq li waatin, chan. Ut b'aanuhomaq, chan. Ut chetzekaaq, chan li Dios. Chan li Dios kuchankinta. Amén. Por eso laa'at yookat chi ab'ink. Chawa, chawa'aq o malaj chatzekaaq li aatin a'in. Oyb'en lix plan li Dios. Saj ixq, saj winq. Kanab'omaq tijok chirix eenovio, eenovia. Oyb'enihomaq wan li Dios wa'ako. Amén. Oyb'enihom wan li Dios. Oyb'enihomaq wan li Dios. Bueno, inyaq aawe. Kixjulak ajwi' aaq'ehil naq taaweek'a tijon chiru li Dios. Tijon chiru Dios. Kixjulak aaq'ehil. Pero wi tomaji nawulak, maab'ay wan aawib'. Maab'ay wan aawib'. Ma maat'an wan aak'a'uxl, yal wan aaq'e sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Ma sa leech'ool? Yookex xrab'inkil raatin li Dios. Ch'ina'us naxye li Qaawa'. Jo'kan naq leex tenamit xerab'i xye li Qaawa' Dios. Naq meesik' chik li k'a'ru wank sa' ruuchich'och', sik'omaq li Qaawa' re naq sahaq eech'ool sa' leeyu'am. Dios eerik'in, a'an a'in jun k'amok raatin Dios xqab'i hermaan, seech'olo chaq eere chejunilex.